bagian depan. Jika diperlukan saat evakuasi, ikuti petunjuk dari awak kabin. Saat pendaratan darurat, jangan panik. Terima kasih Bapak, sampai jumpa lagi. Kita selalu ya Pak.
Siapkan juga ujung logam kepengait untuk kursi dengan pelindung bahu. Kenakan selama Anda duduk. Silakan tegakkan sandaran kursi, lipat dan kunci meja. Simpan kembali layar video dan sandaran